מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף מ ה עמוד ב'. לאמיר הייבן דף מ ה עמוד א', די לעצטע דריי שורות, ממש ביים סוף פון די שורה. שלחו ליה בני בני מחסיא לרבה. די שטאט'ס מענטשן פון פון מחסיא, זיי שיקן א message, זיי שיקן א שאלה צו רבה, און זיי פרעגן אזוי, מי שחציו עבד וחציו בן חורין, הבא על בת ישראל, מהו? דאס הייסט אזוי, ביז יעצט האבן מיר געלערנט די גאנצע גמרא און האבן געהאט א מחלוקת, לאמיר דאס רופן א מחלוקת צווישן רב יוסף מיט רב יהודה, צו ווען איך האב א פרוי, א אידישע מיידל, וואס זי האט געוואוינט צוזאמען מיט א עבד, צו זי האט צוזאמען געוואוינט מיט א גוי'אישע מאן, וואס איז דאס קינד וואס קומט דא ארויס? איז האבן געזאגט זאלסטו וויסן, רב יוסף האט געהאלטן, דאס קינד איז א ממזר. רב יהודה האט געהאלטן, ניין, דאס קינד איז נישט קיין ממזר, דאס קינד איז א כשר'ע קינד. יא, אפשר א פגם איז דאס קינד, פשט דאס קינד אויב ס'איז א מיידל קען זי נישט חתונה האבן צו א כהן, אבער קיין ממזר איז דאס קינד אוודאי נישט. נאכדעם פרעגט די גמרא יעצט א נייע שאלה. די בני מחסיא האבן געפרעגט, וואס איז ווען די עבד איז געווען א חצי עבד און א חצי בן חורין? דאס הייסט, לאמיר זאגן די עבד האט באלאנגט צו צוויי ברודערס, אדער צוויי שותפים. איינער פון זיי האט פארשיקט דעם עבד, האט אים משחרר געווען, איז דער חלק איז שוין געווארן עבד משוחרר, ווערט ער דאך א איד. דער אנדערע איז נאך עבד, און פון דעם דער מענטש האט א דין חצי עבד און חצי בן חורין. די שאלה איז יעצט, ווען אזא סארט מאן האט געוואוינט מיט א אידיש מיידל, וואס איז יעצט די הלכה? ווי וועמען קוק איך אים אן? און וואס איז דער קינד וואס קומט דא ארויס? איז אמר ליה, איז רבה באקומען די שאלה, האט רבה געענטפערט, אוודאי, השתא, עבד כולו אמרי כשר, מה דאך א עבד אינגאנצן, דאס הייסט, כ'זאל האבן א ריכטיגע עבד, ער האט געוואוינט מיט א אידיש מיידל, כשר, האט מען געזאגט אז וואס? האט מען געזאגט אז ס'דא א שיטה וואס האט געהאלטן אז ס'איז כשר, מ'וועט באלד זעהן ווער דאס איז, און אויב אזוי אז איך זאג שוין א געהעריגע עבד איז כשר, אויב אזוי חציו מיבעיא, ווען איך האב דא איינער וואס איז נאר האלבע עבד, א חלק איז ער דאך א איד, מיבעיא עסט האבן א שאלה, אוודאי איז ער כשר. דאס הייסט כ'קען באמת מאכן דא א קל וחומר. מה דאך אין א פאל וואס א געהעריגע עבד האט געוואוינט מיט א אידיש מיידל, זאג איך דיר זאלסטו וויסן דאס קינד איז א כשר'ע קינד. ווען דער עבד איז נאר א חצי עבד, אוודאי דאס קינד א כשר'ע קינד. און פאר דעם זאגט רבה זאלסטו וויסן, כ'פארשטיי נישט בכלל די שאלה, אוודאי דאס קינד איז א כשר'ע קינד. נאר אמר רב יוסף, רב יוסף קומט און ער זאגט איין מינוט. מרא דשמעתא מני, איין מינוט איין מינוט. דו געסט מיר אזא וויש אפ, די שאלה איז נישט קיין שאלה, ווייל אויף מה דאך א עבד אליינס עט האבן א כשר'ע קינד. וואס הייסט ווער ווער דאס? ווער האלט אזוי? אויף דעם זאגט די גמרא יא דאס איז רב יהודה, ווי מ'האט פריער דערמאנט, דאס איז געווען שיטת רב יהודה, וואס ער אליינס האט גע'פסק'נט זאלסטו וויסן, א געהעריגע עבד, ער אליינס מאכט נישט קיין ממזר, און אויב אזוי מה דאך א געהעריגע עבד מאכט נישט, אויב אזוי קל וחומר איינער וואס איז נאר א חצי עבד. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב זאגסט מיר דאס שיטת רב יהודה, גיי מיר ניט ווייטער. ואמר רב יהודה, רב יהודה האט דאך געזאגט, מי שחציו עבד וחציו בן חורין. איינער וואס איז חצי עבד און א חצי בן חורין, הבא על בת ישראל, ווען ער גייט יעצט וואוינען מיט א אידיש מיידל, זאגט מיר רב יהודה זייער קלאר, אותו ולד אין לו תקנה, דאס קינד וואס קומט דא ארויס, נישט דא קיין תקנה פאר דעם קינד. אין אנדערע ווערטער, דאס קינד איז א ממזר. און אויב אזוי איין מינוט, די גאנצע קל וחומר דו האסט מיר געוואלט אויפבויען, לכאו' צוזאמגעפאלן. דו האסט געוואלט נוצן די שיטה פון רבי יהודה מאכן א קל וחומר, אבער דא האב איך רבי יהודה אליינס וואס ער רעדט ממש פון אזא סארט פאל. דער מאן איז געווען א חצי עבד חצי בן חורין, און ער האט געוואוינט מיט א אידיש מיידל, און ער זאגט אין לו תקנה, פשט איז דאס קינד איז א ממזר. איז איין מינוט, איך ווייס אז ס'איז קל וחומר, אבער רבי יהודה אליינס זאגט פארקערט. און אויף דעם האט די גמרא פארענטפערט, ניין ניין ניין, לאמיר נאכאמאל צוריק גיין, אוודאי די חצי עבד חצי בן חורין, ווען ער זאל וואוינען מיט א אידיש מיידל אוודאי דאס קינד איז נישט קיין ממזר. איי פון וואס רעדט רב יהודה אז די קינד איז יא א ממזר? כי איתמר דרב יהודה כגון דקדיש בת ישראל. טאמער דער חצי עבד חצי בן חורין איז נישט סתם געגאנגען צו א אידיש מיידל און געוואוינט מיט זי, ניין, ער האט זי מקדש געווען. דורך דעם וואס ער האט זי יעצט מקדש געווען, איז זיין אידישע חלק אין זיך, דער האלב בן חורין, ער איז דאך א איד, און אויב אזוי קומט אויס די קידושין איז חל כלפי די מיידל, אויב אזוי ווערט דאס זיין פרוי, אבער נאר צו האלב פון אים ווערט עס זיין פרוי, יעצט די נמצא צד עבדות שבו, משתמש באשת איש. קומט אויס אבער די צווייטע חלק פונעם עבד, די גוי'שע חלק, וואוינט יעצט מיט א אשת איש. און היות די גוי, די עבד, דער וואוינט יעצט מיט א אידישע חתונה געהאטע פרוי, צו וועם האט ער חתונה געהאט? גראדע צו זיין אייגענע אנדערע העלפט, אבער למעשה זי איז א חתונה געהאטע פרוי, אין אזא פאל האט ער נישט גע'פסק'נט אז ס'איז גארנישט, אוודאי דעמאלטס איז די קינד זיין ממזר, זי איז א אשת איש, א אשת איש, עבד וואס גייט גייט וואוינען מיט א אשת איש, אה, אוודאי אין אזא פאל קומט ארויס א ממזר. און פאר דעם לאמיר דא זייער קלאר מאכן ווי מיר שטייען אט דערווייל. ווען דו האסט מיר געפרעגט די שאלה, די שאלה איז געווען צו א עבד, וואס איז א חצי עבד און חצי בן חורין, זאל וואוינען מיט א אידישע מיידל, א פנויה, ער קומט זי נישט מקדש זיין, גארנישט, ער גייט פשוט וואוינען מיט זי א one off. זאלסטו וויסן, זאגט ער ניין דאס קינד איז נישט קיין ממזר, כ'האב א קל וחומר, מה מה דאך וואלט געווען א געהעריגע עבד, און ער וואלט געטון אזא זאך וואלט דאס קינד נישט געווען קיין ממזר, אוודאי אין דעם פאל אויכעט נישט. האסט דו מיר געברענגט רב יהודה וואס ער זאגט יא דאס קינד איז יא א ממזר, תירוץ איז דארטן רעדט מען פון די חצי עבד חצי בן חורין וואס האט מקדש געווען די מיידל, זי איז שוין מער נישט קיין מיידל זי איז א אשת איש, יעצט ווען איך האב א עבד וואס גייט וואוינען מיט א אשת איש, אוודאי האסטו א ממזר, און פאר דעם קען איך דיר זייער לייכט מחלק זיין, און פאר דעם בלייב איך זיך ווייטער מיט מיין קל וחומר. נאר די גמרא טענה'ט, ס'איז נישט אמת וואס דו זאגסט מיר דא. ווייל דו קומסט מיר זאגן אין אנדערע ווערטער, ווען איך זאל האבן א עבד וואס גייט וואוינען מיט א אשת איש, קומען ארויס ממזרים. און איך וועל דיר אויפווייזן אז דאס איז נישט אמת. פארוואס? ווייל ואמרי נהרדעא משמיה דרבי יעקב. די מענטשן, די חכמים פון נהרדעא האבן געזאגט בשם רבי יעקב, לדברי הפוסל. דער וואס האלט, דאס הייסט די פריערדיגע שיטה, לאמיר עס אנרופן רב יוסף, וואס ער האט אייביג געהאלטן, יעדעס מאל איך האב א עבד וואס וואוינט מיט א אידענע, קומען ארויס א ממזר, איז דאס נישט נאר אין א פאל, און דאס הייסט פוסל אפילו בפנויה, דאס איז נישט נאר ווען זי איז א אשת איש, נאר אפילו זי איז נישט קיין אשת איש, אפילו זי איז סתם א מיידל, זאלסטו וויסן, זי איז א קינד, דאס קינד וואס קומט ארויס איז א ממזר. און פארקערט אויך, און דאס איז וויכטיג יעצט פאר אונז, לדברי המכשיר, דער וואס האט אייביג געהאלטן זאלסטו וויסן, ניין דאס קינד איז נישט קיין מכשיר, דאס קינד איז נישט קיין ממזר, נאר דאס קינד איז א כשר'ע קינד, מכשיר אפילו באשת איש, ער האט ערהאלטן אפילו באשת איש, זאלסטו וויסן דאס קינד וואס קומט ארויס, די עבד וואס האט געוואוינט מיט די פרוי, און זי איז א אשת איש, אפילו זי איז א אשת איש, דאס קינד איז א כשר'ע קינד. און אויב אזוי, יעצט קען בכלל א פראבלעם מיט דיך. און די גמרא גייט יעצט ברענגען דעם לימוד פון ווי ווייס איך דאס, אבער לאמיר עס צוזאמען נעמען און קלאר מאכן ווי מיר שטייען אדערווייל. דו האסט געוואלט מחלק זיין צו די חצי עבד מיט די חצי בן חורין גייט וואוינען מיט א אידיש מיידל, אדער גייט וואוינען מיט א אידישע אשת איש. ווען ער וואוינט מיט א מיידל, נישט קיין שום פראבלעם, ס'נישט דא קיין ממזרים, ס'איז אלעס כשר, ווי ווייס איך קל וחומר אז ער גייט וואוינען מיט א אשת איש, דעמאלס איז דא ממזרים. און פאר דעם קען איך מחלק זיין צווישן די דינים מיט רבי יהודה ווען ער זאגט ס'איז יא א פראבלעם ווען ער זאגט ס'איז נישט קיין פראבלעם. זייער פיין. אבער למעשה זעה איך די נהרדעא האבן מיר געזאגט אז א עבד וואס וואוינט מיט א אשת איש, דער וואס האלט אז ס'קומט נישט אויס קיין ממזרים, האלט אפילו אין אזא פאל נישט דא קיין ממזרים. אויב אזוי דיין גאנצע תירוץ צעפאלט. דו האסט געוואלט מחלק זיין דארטן וואס רבי יהודה זאגט מיר זאלסטו וויסן כ'האב א ממזר, ווייל דער חצי עבד חצי בן חורין האט געוואוינט מיט א אידישע פרוי, א אשת איש. ניין, אבער נהרדעא האבן געזאגט אשת איש מאכט אויך נישט קיין ממזרים. און אויב אשת איש מאכט נישט קיין ממזרים, אויב אזוי עפעס שטימט דא נישט ווייטער. פון איין זייט זאגט מיר רבי יהודה ס'איז דא ממזרים, פון די אנדערע זייט ווייס איך דאס וואלט נישט געדארפט מאכן קיין ממזרים, און ווייטער ברענגסט מיר א קל וחומר אלעס צופאלט. און איך וועל דיר ברענגען א ראיה, ווי ווייס איך טאקע אז ער עבד? ווי ווייס איך די גאנצע מימרא וואס די נהרדעא האבן געזאגט אז סיי אז אין ביידע וועגן, דער וואס האלט אז ס'מאכט ממזרים האלט אויף יעדן פאל ס'איז דא ממזרים, דער וואס האלט ס'איז כשר האלט אין יעדן פאל אז ס'איז כשר, זאגט ער זאלסטו וויסן ושניהם ושניהם לא למדוה אלא מאשת אב, ביידע האבן עס ארויסגעלערנט פונעם זעלבן מקור פון אשת אב, דאס הייסט ווען א מענטש זאל מקדש זיין זיין אשת אב, זיין טאטנ'ס פרוי, וויאזוי וואס דארט אין הלכה, אוודאי קען נישט מקדש זיין די טאטע'ס פרוי און די קינדער וואס קומען ארויס איז ממזרים. און יעצט, ווי קומט יעדער אן צו זיין לימוד? וועל איך דיר זאגן אזוי, מאן דפסיל סבר, דער וואס האט געהאלטן אז אין יעדן פאל זאלסטו וויסן, די קינדער זענען ממזרים, אפילו ווען זי איז א פנויה, ווי ווייס איך? ווייל איך וועל דיר זאגן אזוי, גלייך עס צו צו אשת איש, צו די פרוי אשת אב, מה אשת אב דלא תפסי בה קידושין, אזוי ווי ביי אשת אב, וואס אוודאי קען זי געבן קידושין ביז איבערמארגן, די קינד גייט מקדש זיין די טאטע'ס פרוי, גייט קידושין נישט חל זיין, און אפילו לאמיר זאגן די טאטע איז שוין געשטארבן, צו אפילו לאמיר זאגן די טאטע האט זי גע'גט, קידושין גייט קיינמאל נישט חל זיין פון א זון וואס גייט דא מקדש זיין די טאטע'ס פרוי, און אוודאי די תוצאה איז אז הולד ממזר, אויב אזוי זאגט ער זאלסטו וויסן אף כל דלא תפסי בה קידושין. אז אויך יעדער אנדערע וואס האט די זעלבע אייגנשאפטן, אז ס'איז נישט תופס קידושין, ווי למשל א עבד, א עבד קען קיינמאל נישט תופס זיין קידושין, ווי מ'האט שוין גערעדט אויפן פריערדיגע עמוד, ווי רשי האט שוין געברענגט אלע פסוקים. אויב אזוי זאלסטו וויסן, די תוצאה דערפון איז, הולד ממזר. אזוי ווי דו פארשטייסט, אין די פאל פון אשת אב, וואס דארטן איז קידושין נישט תופס און די תוצאה איז אז הולד ממזר, דא אויך זאלסטו וויסן, אין יעדן פאל אפילו דו ביסט א פנויה, היות דער עבד קען דיך נישט גיין מקדש זיין די פרוי, ס'איז נישט דא בכלל דא קידושין, איז דאס זייער ענליך ווי די פאל פון די טאטע'ס פרוי, און אזוי ווי דארט תוצאות זענען ממזרים, איז דא אויך די תוצאות צו ממזרים. און פאר דעם זאלסטו וויסן דו עבד, דאס האלט די ערשטע שיטה, נישט קיין חילוק צו דו האסט יעצט געגאנגען האסט געוואוינט מיט א אשת איש, נישט קיין חילוק צו ביסט געגאנגען וואוינען מיט א פנויה, דאס קינד וואס קומט דא ארויס איז א ממזר, דו ווייסט פארוואס? ווייל ענק צוויי זענען נישט compatible, ענק צוויי קענען נישט האבן קידושין, און יעדעס מאל ווען איך קען נישט האבן קיין קידושין, זאלסטו וויסן קומט ארויס א ממזר. דאס איז איין צד וואס איך דארף דיר אויפווייזן. יעצט לאמיר זען די צד וואס איז מתיר. איך דיר זאגן אזוי, ומאן דמכשיר סבר, דער וואס האט געהאלטן זאלסטו וויסן דאס קינד איז נישט קיין ממזר, און אפילו ווען איך זאל גיין בועל זיין א אשת איש. זאלסטו וויסן, ניין ביי עבד, ער מאכט נישט קיין ממזרים. איך טו זאגן זייער פשוט, ומה אשת אב, דלדידיה לא תפסי בה קידושין, אוואדע, די קינד וואס גייען מקדש זיין די מאמעס, דאס הייסט די טאטע'ס פרוי, אוואדע וועט נישט תופס זיין קידושין, אבער לאחרינא תפסי בה קידושין, אבער ווען די פרוי יעצט נאכן טאטן זאל שטארבן, צו די טאטע האט זיך גע'גט פון זי, אוואדע קען א צווייטער קומען זי מקדש זיין, דאס הייסט זי איז א object וואס איז בעצם suitable פאר קידושין, גראדע נישט צום טאטנ'ס זון, צום מאנ'ס זון בעסער געזאגט, אבער זי איז אוודאי א object, זי איז זיכער א פרוי וואס קען מקבל זיין קידושין. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דווקא אין אזא פאל וואס איך קען דיך נישט מקדש זיין, א צווייטער קען דיך אבער יא מקדש זיין, אין אזא פאל קומען ארויס ממזרים. לאפוקי עובד כוכבים ועבד דלא תפסי בה קידושין כלל, וואס קיינער קען דיך נישט גיין מקדש זיין, און אויב קיינער קען דיך נישט מקדש זיין, זאלסטו וויסן, א עבד פראדוצירט נישט קיין ממזרים. און אויב אזוי לאמיר קלאר מאכן אונזערע שאלה. אונז האבן אנגעהויבן מיט די שאלה, חצי עבד, חצי בן חורין, וואס איז זיין הלכה ווען ער גייט וואוינען מיט א אידיש מיידל? האבן געזאגט לכאו' קל וחומר, מה דאך א געהעריגע עבד, ער פראדוצירט נישט קיין ממזרים, איז אוודאי די חצי עבד פראדוצירט נישט קיין ממזרים. פרעג איך דיר ווער משיטה דאס? ווער איז בכלל די base שיטה אז א געהעריגע עבד פראדוצירט נישט קיין ממזרים? רב יהודה, האסט א קל וחומר. די פראבלעם איז נאר אז רב יהודה אליין זאגט מיר א חצי עבד, ער פראדוצירט יא ממזרים. so דארפסטו מסביר זיין, ווען פראדוצירט ער יא און ווען קען איך נוצן דעם קל וחומר? האסטו מיר געוואלט זאגן אז ס'ווענדט זיך, יא אשת איש נישט אשת איש? זאלסטו וויסן דאס מאכט נישט קיין חילוק. יא אשת איש נישט אשת איש, דאס וואלט נישט געמאכט קיין חילוק, און דאס וואלט אייביג געווען א סיבה נישט צו מאכן קיין ממזרים. אבער למעשה זאגט ער אז ס'יא דא ממזרים, so דארפסט מיר ברענגען עפעס א אנדערע פאל וואס דארטן איז טאקע יא דא ממזרים, און דעמאלטס פארשטיי איך די גאנצע מעשה. און פאר דעם זאגט די גמרא פיין איך האב טאקע אזא סארט פאל. כי איתמר דרב יהודה, ווען האט מיר רב יהודה געזאגט זאלסטו וויסן אז די קינדער וואס קומען ארויס פון א חצי עבד זענען יא ממזרים, דאס איז כגון שבא על אשת איש. לאמיר זאגן דאס איז נישט געווען קיין אידישע פרוי, א אידישע מיידל, דער עבד, נישט ווי מען האט פריער פארשטאנען, ער האט מקדש געווען די מיידל, און פאר דעם ער שלאפט יעצט, ער וואוינט יעצט, האלבוועגס מיט א כשר'ע, מיט א כשר'ע נישואין, ער האט מקדש געווען די פרוי, אנדערע האלב זיינע וואוינט מיט א אשת איש, ווייל דאס האבן מיר געוויזן דאס מאכט נישט קיין חילוק. אבער לאמיר זאגן אויב די פרוי, די מיידל, זי האט באקומען קידושין פון א צווייטע איד, זי איז א געהעריגע אשת איש, און יעצט קומט די חצי עבד חצי בן חורין, קומט יעצט גיין וואוינען מיט די אשת איש, א אידישע אשת איש, דא האב איך א נייע פראבלעם. די חצי עבד וואס שלאפט, אדער די חצי עבד וואס נעמט יעצט א פרוי וואס איז אשת איש, דאס איז נישט אזא געפערליכע זאך, ווי מ'האט פריער מסביר געווען דאס מאכט נישט קיין ממזרים. אבער היות די עבד איז דאך חצי א איד, ער דער חצי בן חורין, קומט אויס דער חצי בן חורין וואס וואוינט יעצט מיט א אשת איש, דאס איז א מורא'דיגע פראבלעם, און דאס מאכט ממזרים. און פאר דעם קומט אויס, נמצא צד חירות שבו משתמש באשת איש, די צד חירות וואס ליגט אין זיך אליינס, דאס, דאס האט געמאכט א פראבלעם, דאס מאכט מיר ממזרים. און פון דעם רעדט רב יהודה. און פון דעם איז לאמיר דאס צוזאמלייגן אלעס זייער שיין און אלעס זייער קלאר. ווען א עבד זאל גיין וואוינען מיט א אידישע מיידל, זאלסטו וויסן די עבד מאכט נישט קיין ממזרים, אזוי האט רב יהודה געהאלטן. און קל וחומר ווען ער איז נאר א חצי עבד, צו א חצי בן חורין, ס'הייסט ער איז האלב האלב, זאלסטו וויסן ווען ער וואוינט מיט א אידישע מיידל, צו ער וואוינט מיט א פרוי וואס ער אליינס האט מקדש געווען, אבער ער קען דאך נאר האלב מקדש זיין, זאלסטו וויסן אין דעם פאל, ניין, ס'נישט דא דא קיין פראבלעם. דאס מאכט נישט קיין ממזרים. ווען האט אבער רב יהודה געזאגט זאלסט וויסן ס'איז יא דא א פראבלעם פון ממזרים, דאס איז נאר אויב זי איז געווען א אשת איש צו א צווייטן מאן, און די פראבלעם איז נישט די חצי עבד, די חצי בן חורין האט די פראבלעם, די חצי בן חורין די האלבע איד מאכט ממזרים, און דאס איז וואס רב יהודה האט געמיינט. און פון דעם זאלסטו וויסן, די גאנצע קל וחומר מיט וואס מען האט אנגעהויבן אנהייב, ס'איז חי וקיים, ס'איז א זייער גוטע קל וחומר, און טאקע די הלכה לפי דעם קל וחומר וועט אויסקומען ווי מען האט יעצט אויסגעשמועסט. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבינא זאגט רבינא, אמר לי רב גזא, רב גזא האט מיר דערציילט, אז איקלע רב יוסי בר אבין לאתרין, ס'איז אמאל אויסגעשטעלט, ס'האט זיך אמאל אויסגעקומען, אז רב יוסי בר אבין איז אנגעקומען צו זיין שטעטל דארטן, והוה עבדא בפנויה, און רב גזא דערציילט, אז דארטן אין שטאט איז געשען אזא מעשה, אז א עבד האט געוואוינט מיט א אידישע מיידל, ס'איז געבוירן א קינד, מ'האט געהאט א שאלה וואס טוט זיך מיט דעם קינד, ואכשן האט עס מתיר געווען, ער געטענה'ט היות דורך די מאמע זי געווען א פנויה, די עבד האט געוואוינט מיט זי זאלסטו וויסן, איך גיי לפי די שיטה וואס ער האט געהאלטן, ס'איז okay, אזוי לאמיר זאגן ווי רבי יהודה, דאס קינד איז נישט קיין ממזר. די זעלבע מעשה איז אבער אויך געווען ביי אשת איש, ופסול. איז לכאורה איין מינוט, דא דארף מען זיך אפשטעלן. פריער האבן די נהרדעא געטענה'ט אז דער וואס האלט אז ס'איז כשר האלט סיי צו איז א פנויה, סיי טאמער זי האט חתונה געהאט זי איז אשת איש, זאלסטו וויסן איך האב נישט קיין שום פראבלעם מיט איינער וואס איז א גאנצע עבד, ס'איז כשר. דא האט אבער געפסקנט ניין, ביי אשת איש האט ער געפסקנט אז ס'איז פסול. פארוואס ווייל ער האט זיך לכאו' געקריגט און ער האט געהאלטן ניין זאלסטו וויסן איך קען טאקע מתיר זיין דאס אבער נאר אויב זי איז א פנויה אויב זי איז א אשת איש דעמאלס אפילו ער איז נאר עבד האט ער געהאלטן זאלסטו וויסן דאס קינד וואס קומט ארויס איז יא א ממזר. אמר רב ששת, רב ששת האט געזאגט זאלסטו וויסן, לדידי אמר לי גזא לפי רב גזא האט מיר אויך געזאגט די גאנצע מעשה, אבער איך האב אנדערש געהערט די מעשה, אז לא רבי יוסי בר אבין הוה, דאס איז נישט געווען א מעשה מיט רבי יוסי בר אבין, אלא רבי יוסי ברב זבידא הוה, דאס איז געווען רבי יוסי בר זבידא דאס איז געווען די מעשה, ואכשר ער האט טאקע יא מכשיר געווען בין בפנויה בין באשת איש, טאקע ווי די נהרדעא האבן געזאגט. אז די מינוט וואס איך קום עס מתיר זיין, גיי איך נישט מחלק זיין, יא אשת איש, נישט קיין אשת איש, ווי מען האט דאך פריער געזאגט מען לערנט עס ארויס פונעם טאטנ'ס פרוי, די טאטנ'ס פרוי, דארט האט מען דאך געלערנט דאס איז געווען זייער לימוד, און פון דעם זאלסטו וויסן האט ער געהאלטן אין די מעשה, אז סיי ווען זי איז געווען א אשת איש, סיי זי איז נישט געווען א אשת איש, זאלסטו וויסן דאס קינד איז נישט קיין ממזר. איז בעצם האב איך דא צוויי וועגן ווי מען האט די געהערט די מעשה, וואס באמת געווען די מעשה און מיט וועם די מעשה איז געווען, און אויך וואס איז געווען די הלכה די תוצאה פון די מעשה. אדער מען האט זיך געקריגט טאקע מיט נהרדעא, און מען האט נאר מכשיר געווען ווען די קינד ווען די פרוי, די מיידל זי איז געווען טאקע א מיידל א פנויה אבער נישט ווען זי איז געווען א אשת איש. און די צווייטע דערציילט די מעשה ניין זאלסט וויסן, אפילו ביי אשת איש, דארטן האט מען אויך מתיר געווען, אויך די נעמען האבן זיך געטוישט. אמר ליה רב אחא בריה דרבה, אנדערע זאגן בריה דרבא, לרבינא, אז איקלע אמימר לאתרין, אמאל האט זיך ארויסגעשטעלט אז אמימר איז געווען אין אונזערע שטאט, ואכשר האט טאקע מכשיר געווען בין בפנויה בין באשת איש, אין ביידע פעלער האט ער מתיר געווען. אין אנדערע ווערטער, איך זעה דא א געוואלד פון שיטות, ווי מען האט דאך פריער געזאגט אויפן פריערדיגע עמוד, מען האט שוין געהאט רבי יוסי וואס ער האט געברענגט א גאנצע ליסט פון תנאים וואס זיי האבן געהאלטן ניין, און באמת אלץ די גאנצע שאלה פון פריערדיגע עמוד אייביג געווען ווען זי איז געווען א מיידל, זאלסטו וויסן, דער גוי דער עבד וואס גייט וואוינען מיט א אידיש מיידל, האבן געהאט צוויי שיטות, א גאנצע ליסט פון אמוראים, א גאנצע ליסט פון חכמים זיי האבן געהאלטן זאלסטו וויסן עס איז א ממזר, נאך א גאנצע ליסט ס'איז כשר, און ס'האט זיך געטון, וואס איז ווען זי איז א אשת איש, און אפשר איז דא א פגם, אפילו דער וואס האלט ס'איז כשר אפשר איז א פגם, און למעשה שטייען מיר דא מיט שיטות מיט שיטות, וואס איז למעשה סוף פסוק? און פון דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן והלכתא עובד כוכבים ועבד הבא על בת ישראל, הוולד כשר זאלסטו וויסן, דאס ולד, סיי צו די מיידל זי האט געוואוינט מיט א גוי, סיי צו זי האט געוואוינט מיט א עבד זאלסטו וויסן ס'איז כשר, דאס קומט נישט אויס קיין ממזר, און ווער די מיידל, בין בפנויה בין באשת איש, סיי צו זי איז א פנויה, סיי צו אשת איש, מען האט עס אייביג מתיר געווען זאלסטו וויסן דאס קינד וואס קומט ארויס דא איז נישט קיין ממזר. איז למעשה די גמרא דערמאנט נישט, okay, און אפילו דער וואס האט געהאלטן אויפן פריערדיגע עמוד אז דאס קינד איז נישט קיין ממזר, רוב האבן געהאלטן דאס קינד איז א פגום, דאס הייסט אויב האב איך א מיידל, קומט דאך אויס די מיידל איז א פגום און זי מעג נישט חתונה האבן מיט א כהן, ווייל אויב דאס קינד איז א יונגל, נו, א יונגל האט גארנישט וואס צו דערלייגן anyways, קיין תרומה קען ער נישט עסן, און אלע הלכות כהונה האט ער דאך נישט ווייל ער איז נישט קיין כהן, און וואס האט ער א מעלה? אז וואס אז ער קען חתונה האבן צו א בת כהן? א בת כהן איז נישט מצווה געווארן אז זי קען נישט חתונה האבן מיט אזעלכע סארטן מענטשן. און מילא די איינציגסטע נפקא מינה וואס קען זיך כאפן איז, אויב לאמיר זאגן פון דעם עבד, צו דעם עובד כוכבים, איז ארויסגעקומען יעצט א אידיש מיידל, די מאמע איז דאך א מיידל so דאס קינד איז אוודאי א איד, און דו זאגסט מיר ס'איז א כשר'ע איד, אבער איז דאס קינד אויכעט א פגום, די מיידל קען יעצט נישט חתונה האבן צו א כהן צו נישט, עיין בראשונים, אויף דעם טוט זיך שוין, איינער האלט אזוי, אנדערע האלטן אזוי, און הלכה ווערט אויסגעפירט למעשה, אז באמת זאל מען עס נישט טון, די כהן זאל נישט חתונה מיט אזא סארט מיידל וואס איר טאטע איז א גוי צו א עבד, אויב אבער מען האט שוין חתונה געהאט, דעמאלטס דארף מען נישט אפהאקן, מען קען ווייטער אנגיין מיט אזא סארט שידוך. די גמרא דערציילט יעצט אז רבא אכשריה לרב מרי בר רחל, דער רב דער מרי בר רחל, ער איז געווען א זון פון א גוי, דאס הייסט די מאמע רחל, זי האט אים אריינגענומען אין געפענגענישט, און א גוי וואס האט געהייסן איסר, ער האט זי בועל געווען, און נאכדעם איז זי געווארן טראגעדיג, און ס'איז געבוירן א קינד וואס האט געהייסן מרי. דער אמת איז דער איסר, ער איז נישט סתם געבליבן איינער דארטן א גוי, ער האט זיך אויך מגייר געווען, און ער האט זיך נאך מגייר געווען פאר מרי איז געבוירן. נאר היות למעשה איז ער דאך געווען א גוי, בשעת די הריון איז געווען בשעת ער איז נאך געווען א גוי, איז אייביג רוב מאל זעט מען אין שס ווערט אנגערופן מרי בר רחל און נישט אויפן טאטנס נאמען מרי בר איסר, אבער שפעטער פלעגט מען אים אייביג רופן ווען מען רעדט פון אים אליינס האט מען אים גערופן איסר גיורא. ער איז געווען זייער נאנט מיט רבא, ער איז געווען זייער א רייכע מענטש, די גמרא ווערט דערציילט עטליכע מעשות ער מיט רבא צוזאמען. זאגט די גמרא יעצט, דער רבא אכשריה לרב מרי בר רחל, ער האט אים מתיר געווען כאילו אה דאס איז א ערליכער איד, און נאך מער ווי דאס, ומנייה בפרסא דבבל, ער איז געווארן באשטעלט דארטן, און באשטימט דארטן צו ווערן איינער פון די גבאים דארטן אין בבל, הייסט איינער פון די אויפטוערס, איינער פון, כ'ווייס, tax collectors צו וואס זאלן עס זיין, ער האט געהאט עפעס א שיינע position דארטן אין בבל. ואף על גב דאמר מר, כאטש וואס אונז האבן דאך באמת געלערנט שום תשים עליך מלך, און ווי ס'שטייט דארטן מקרב אחיך, און אויב אזוי מיינט עס נישט דארט ווען מ'רעדט פון א קעניג זאל מען ארויפלייגן מקרב אחיך, ס'מוז זיין א איד, נאר כל משימות שאתה משים אל יהיה אלא מקרב אחיך, נאר יעדעס מאל ווען דו לייגסט איינעם א position, דו הייבסט אים אויף צו עפעס א העכערע position אויף אנדערע, זאל עס זיין מקרב אחיך, און אויב אזוי ווי קען נעמען דעם מרי בר רחל, ווי קען מען אים נעמען, זיין טאטע איז דאך געווען א גוי. תירוץ איז זאלסטו וויסן, האי כיוון דאמה מישראל, מקרב אחיך קרינא ביה, אין הכי נמי זיין טאטע איז געווען א גוי, אבער למעשה די מאמע איז א איד, אז די מאמע איז א איד איז דאס קינד א איד, און פאר דעם אין דעם האב איך נישט קיין שאלה נישט, אוודאי דאס קינד איז א איד, און פאר דעם האט מען געקענט אריינלייגן אזא position. וואלט ער געווען כשר צו זיין א קעניג? דאס איז אפשר נישט, ווייל ווען ס'קומט צו א קעניג מוז איך האבן סיי די טאטע סיי די מאמע זאל זיין א איד, אבער ווען ס'איז סתם עפעס א position, עפעס א כבוד, עפעס א העכערע זאך, דעמאלטס קען עס זיין אפילו נאר איינער איז א איד, דאס הייסט ווילאנג די מאמע איז א איד, איז דאס קינד א איד, הייסט עס מקרב אחיך, און פון דעם האט ער אים באשטימט ער זאל אנקומען צו אזא position. ציילט די גמרא אז אפתיה דרב חייא בר אמי אטבלה לההוא עובדא כוכבים לשם אנתתא. דער עבד פון רב חייא בר אמי האט טובל געווען, האט גענומען א גוי'אישע פרוי, און ער געוואלט חתונה האבן מיט זי, האט ער זי געהייסן אז זי דארף זיך גיין טובל'ן פון פארדעם, פשוט אראפצונעמען דם נידה פון זיך, טומאת נידה פון זיך. למעשה ער איז געווען א גוי, דאס הייסט ער איז געווען א עבד, און למעשה די פרוי איז געווען א גוי'טע. יעצט, למעשה זיי האבן געהאט א קינד צוזאמען, איז אמר רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט זאלסטו וויסן, יכילנא לאכשורי בה, איך קען גיין מתיר זיין אז די פרוי, דאס הייסט א אידישע פרוי, און נאך נישט נאר דאס, ובברתה און אויך דאס קינד וואס קומט ארויס פון דעם, איך וועל דיר מסביר זיין, בה, פארוואס קען איך דיר זאגן אז די פרוי זי איז א אידישע פרוי, הגם די גאנצע טבילה וואס זי האט דא געמאכט איז אפשר געווען לשם טהרות פון נידה. וואס דאס אוודאי איז נאר א אידישע זאך, ביי די גוים נישטא אזא מושג, דאס הייסט ס'איז דא עפעס א חשיבות אין דעם, אבער זיך מגייר געווען, די טבילה לשם גירות האט זי דאך נישט געהאט, און אויב זי האט נישט געהאט קיין טבילה לשם גירות, איז לכאו' דא געגאנגען א גוי'אישע פרוי און זי האט זיך מטהר געווען, שכוח, אבער וואס האסטו מיט, וואס האסטו מיט א מקווה, וואס האסטו מיט זיך מטהר זיין? און אויף דעם קומט ר' יוסי זאגן זאלסטו וויסן, אין הכי נמי איז זי נישט געגאנגען זיך מטהר זיין לשם גירות, וואס דאס וואלט אויסגעפעלט נארמאל, אבער היות דא רעדט מען דאך פון א פרוי וואס זי האט זיך טאקע געוואלט מגייר זיין, איז זי שוין געווען ביי בית דין, זי האט שוין געוויזן אז זי גייט ווערן א ערליכע איד, נאר ערגעץ די טבילה איז נישט געמאכט געווארן, זאלסטו וויסן די טבילה וואס זי האט אבער געמאכט לשם נידה זאלסטו וויסן דאס קען איך אויכעט נוצן, דאמר רב אסי, מי לא טבלה לנידותה, ווי מען זעט באלד רב אסי זאגט אונז זאלסטו וויסן, די מינוט וואס א פרוי גייט זיך טובל'ן אויף לנידותה, דאס אליינס איז מיר גענוג אז מען קען נוצן די טבילה אויכעט לגירות. פארוואס? ווייל די גאנצע געדאנק פון לנידה זיך גיין טובל'ן איז דאך א אידישע זאך, דאס איז קדושת ישראל. דאס הייסט זי האט שוין גענוג פארשטאנען וואס איך טו יעצט איז נישט עפעס א זאך סתם עפעס א ritual עפעס א שיינע זאך איך ווייס, ניין גוים טוען דאס נישט אידן טוען דאס, איך וויל זיך מקשר זיין צום אידישן פאלק איך וויל ווערן א חלק פון אידישן פאלק, הגם אפשר איר כוונה איז געווען לשם נידה, אבער אין דעם וואס דו מאכסט אזא סארט טבילה לשם קדושת ישראל, זאלסטו וויסן קען איך נוצן די טבילה אויך לשם גירות, און פון דעם זאלסטו וויסן, די מאמע איז אוודאי א כשר'ע און א אידישע מאמע. און פון דעם באבייט דאס קינד וואס קומט ארויס פון דער מאמע איז עובד כוכבים ועבד הלבאה בת ישראל הולד כשר. אין הכי נמי אז די פרוי האט טאקע געוואוינט מיט א גוי, מיט א עבד, אבער למעשה די הלכה איז מען האט דאך יעצט גע'פסק'ענט אז א עבד צו א גוי וואס גייט וואוינען מיט א אידישע פרוי איז דאס קינד א איד, און אויב אזוי זאלסטו וויסן האסטו דא א אידישע קינד. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן איך קען גיין יעצט גיין כשר'ן סיי די מאמע און סיי דאס קינד אז מען רעדט דא פון אלעס פון כשר'ע אידן. איז אינטערעסאנט צו באמערקן אז דער וואס רעדט דא איז רבי יוסף אליינס. דאס הייסט אויפן פריערדיגן עמוד האט רבי יוסף זיך געשטעלט חי וקיים אפילו נאכדעם וואס אביי האט אים געפרעגט, רבי יוסף דו גייסט ווי רבי, ווי אזעלכע חברה האבן געזאגט, ווי, איך געדענק נישט ווער עס איז געווען, כאילו דו פארלאזט דיך אויף זיי, פארלאז דיך אויף די אנדערע וואס זענען קומען פון ארץ ישראל. און למעשה ניין, ער האט אייביג געצויגן זאלסטו וויסן דאס קינד איז א ממזר. און אויף איינמאל דא, זעט זיך אויס נאכדעם וואס מען האט גע'פסק'נט, האט ער צוגעצויגן און געזאגט יא, איך בין טאקע געווען פאלש, זאלסטו וויסן די הלכה איז אז די פרוי ווען זי איז א איד, דער מאן, דער טאטע, ער איז טאקע עבד צו א עובד כוכבים, זאלסטו וויסן, דאס קינד איז א אידישע קינד. און פון דעם זאגט ער דא, היות די מאמע האט זיך למעשה גע'טובל'ט, קען איך דאס נוצן און זאגן זי איז א איד, אויב אזוי automatically דאס קינד וואס קומט ארויס, הגם דער טאטע איז עבד, דאס קינד איז א איד. דערציילט די גמרא אז ההוא דהוה קרי ליה בר אמייתא, ס'איז געווען אזעלכע וואס מ'האט נאכגעשריגן עפעס איינעם אז דאס איז דער זון פון א ארמית, דאס הייסט, מ'האט געזאגט אה, דיין מאמע האט זיך נישט גע'טובל'ט לשם גירות, און דו ביסט נישט קיין עכטיגע איד, קיצור מ'האט חוזק געמאכט, מ'האט אים, מ'האט אים נאכגעלאפן. אבער רב אסי האט רב אסי געזאגט, מי לא טבלה לנידותה? וואס דעם רופסטו אן א זון פון ארמית, כאילו, וואס, ווייל די מאמע האט זיך נישט מגייר געווען לשם גירות, זי האט זיך נישט גע'טובל'ט לשם גירות, וואס עפעס? די מאמע זי האט דאך געהאלטן אלע מצוות, זי האט זיך אויפגעפירט ערליך, וואס, דו האסט מורא זי האט פארגעסן יענע טבילה? ווייסט לו יצוייר יענע טבילה האט מען טאקע נישט געמאכט, אבער למעשה זי האט זיך געטובל'ט לשם נדות, און ווי מ'האט דאך יעצט מסביר געווען, א טבילה לשם נדות, לשם קדושת ישראל, דאס אליינס איז אויך גענוג לשם גירות, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס קינד וואס איך האב דא, איז אוודאי א כשר און א אידישע קינד, און רוף אים נישט נאך אז דאס איז א זון פון ארמית, ער איז א זון פון א אידישע מאמע, און פאר דעם איז נישט דא וואס צו רעדן צו אויף אזא סארט מענטש. נאכאמאל ענליכע מעשה, הוא דהוה קרי ליה בר ארמאה, אויך די זעלבע זאך, די זון פון ארמי, פארוואס ווייטער אז די טאטע האט זיך נישט גע'טובל'ט לשם א, הייסט דא פריער געווען די מעשה אז די מאמע האט זיך נישט גע'טובל'ט, דא האט מען אים נאכגעשריגן אה ווייל דיין טאטע האט זיך נישט קיינמאל מגייר געווען, דיין טאטע איז א גוי. אמר רבי יהושע בן לוי האט רבי יהושע בן לוי געזאגט וואס מי לא טבל לקריו, ווען ער איז געווען א קרי אלס תקנת עזרא איז ער דאך געגאנגען אין מקווה, ווייטער דאס איז נישט א זאך וואס א גוי טוט, וואס טוט ער דא קדושת ישראל? איז אוודאי מען רעדט דא פון א מענטש, די טאטע וואס ער האט זיך אויפגעפירט כדת משה וישראל, מקיים געווען אלע מצוות, ער איז געווען א גר פארשטייט זיך, און ערגעץ איז ער געגאנגען פאלש, די טבילה לשם גירות האט מען נישט געמאכט. האט רבי יהושע בן לוי געזאגט זאלסטו וויסן, אין הכי נמי טאקע אפשר יענע טבילה האט פארפעלט, אבער דאס מיינט נישט דאס איז א זון פון א גוי, דאס מיינט איז א זון פון א איד, ווייל די טאטע אלס קרי האט ער זיך זיכער גע'טובל'ט, אויב אזוי זאלסטו וויסן, הייסט עס א כשר איד, און פאר דעם רעדט מען דא פון א ערליך אידיש קינד.